le ke aware of this country. Ɲiŋ moolu every day, Friday, i be ɲiŋ buŋo kono jaŋ. Ali ye meŋ bee domo jaŋ bii Friday, a maŋ bo n na pocket. Honorable Minister, ate le ko a lafita ka ali bee je. Ate le de, n kotomaa le. I ye a moyi, a maŋ ke juubee ko ka a fo ko politikoo le ka politique. N wuluuta dulaa kiliŋ ne. N na alifaa le mu. Ate si nte rule noo koridaa kono, n fanaŋ si a rule noo. So a naata ka ali bee kontoŋ. Ɲiŋ ne mu Director of Tourism ti, Kamara from Bundung. Abubakar Kamara. Abubakar Kamara. Moo jamaa le naata. Adama Njie fanaŋ lafita naa la. N niŋ ate le be tara la jaŋ. Bari ate be tara la n kono jaŋ ne every Friday. Suntuwo maŋ ke ali fee luntaŋ ti. Ɲiŋ buŋ kono n kooloo moo ti. So, Honorable Kah be advice o doolu dii la ali si yamfa Alhaji Mor Keba, a ye haajoo doolu le soto. Niŋ a ye a tara ŋa duwaa daamuta a ɲaa la, hani niŋ a maŋ baŋ a ɲaa la. Driver niŋ a naata doroŋ, n si yamfa a ma ŋa taa a ye a la haajoolu topatoo. A ye a la haajoo bee bula, a ɲanta sayi la kunuŋ ne. Bari a ko hani, ɲiŋ meŋ banta, i ye i fo ɲaameŋ. Fo a ye naa a ye a ke, aniŋ a ye naa a ye ntelu fanaŋ kontoŋ, ate le mu n na alifaa ti. Dimbaayaa duŋ niŋ i be daa wo daa, fo a si naa a ye n juubee. Politique maŋ naa kafu. N na alifaa le mu, n na politique keebaa le fanaŋ mu. Bari ntelu niŋ a wuluuta le. Honorable, naam. Ŋa jamaa bee kontoŋ. I ye a je niŋ moo bota i la bankoo, i naata wandi bankoo to, daliloo le. Moo wo moo jaŋ koridaa be i bulu. Moo wo moo jaŋ i la wulu dulaa niŋ i taata jee i be a loŋ na moo kendoo le mu. Nuŋ miŋ be jaŋ bee ti. Bari Ala, a lafita feŋ wo feŋ na hadamadiŋo la, wo le be ke la. Niŋ Ala ko i be naa la Angleterre, London jaŋ, i be naa la jaŋ. Bari kuu kiliŋ lafita wo yaamari minnu ka bo banta ka naa le. Wo le is very important. Kodi ɲinoo beteyaata le. Because kodoo le ka i maakoyi. But the most important thing, ali la dindiŋolu karaŋ. Dindiŋolu ye karaŋ. Niŋ i ye a je bii Indianoo be ke la Prime Minister Britain jaŋ, karaŋo le ye a saabu. Niŋ i maŋ dindiŋolu karandi, niŋ i bota jaŋ saama, dindiŋolu be continue ka bataa doroŋ. Bataa i be miŋ to, wo dindiŋo be continue wo bataa to. Bari niŋ ali ye dindiŋo karandi, i karanta le, i la bataa te duŋ na wo to. Wo le mu ali la insurance, ali la naa jaŋ UK or any other Western country. America daa wo daa, ali la nafaa mu dindiŋolu educate them, give them the best education. Aduŋ, ali kana ɲina Alkuraanoo fanaŋ. Inshallah. Ka i karandi i la diinoo, ka i itandi i la cosaanoo. Niŋ i taata fo dulaa to, niŋ waati holiday waatoo siita, i si kata i ye tiketoo kuntu i ye dindiŋo samba i ye taa. I ye tara jee kari kiliŋ, i ye maamariŋolu je, i ye baadiŋolu je, then i si naa, i ye dindiŋo ye. Niŋ i ye a ke sanji 5, niŋ dindiŋo keta keebaa ti, a buka lafi tara daa wo daa niŋ maŋ te i la bulu dulaa, a ka seyi le. Bari niŋ i maŋ wo ke, i tarata jaŋ, dindiŋolu wulita jaŋ, i buka daa suu, niŋ i bota jaŋ fanaŋ dindiŋolu te a la jee kotenke. Tiɲaaroo be ke la. Wo le ye a tinna it's important ŋa dindiŋolu karandi, ŋa i karandi i la diinoo la, ka kata ku kata fanaŋ dindiŋolu si tara, i ye taa i ye a suu ka tara jee, at least 1 month every 2 years makes a difference in their life. I la cosaanoo, i la traditionoo. I be a je la, balafaa be soto la dindiŋo niŋ baadiŋo la. Bari niŋ i maŋ wo ke, niŋ i bota jaŋ, balafaa te soto la. They will not have sympathy for the family. So it is very important pour moolu si wo kata. Ɲiŋ kuu saboo, dindiŋo karandi, Islam diinoo, aduŋ ka taa suu, miŋ bi jee ka a je ka a loŋ, is very important. Politikoo naŋ, wo mu politikoo ti, wo moo wo moo la haajoo, Ala be miŋ ke la, ali ye wo loŋ ne kodi. Politique fanaŋ kana ali dundi keloo to de. Fitinoo, seytaanoo, politique kana moo dundi wo to. Because politicianolu i be beŋ na luŋ meŋ na, ite tara le, ite wo luŋo loŋ na. Ite wo loŋ na. A ye a tara atolu ye ɲoo tiɲaa jaŋ ne, yo baadiyaa tiɲaata le, a bee tiɲaata le. Ali kana soŋ wo la. Inshallah. Moo wo moo i be daa wo daa, tara jee. Bari Ala be miŋ ke la, a be wo ke la le. Bari niŋ ali benta jaŋ ne, ali si ke baadiŋo ti, ali ye baadiyaa ke. A ye baŋ, nte ŋa wo le soto kaŋ niŋ i ye a bee maa fita niŋ i ye a. Ntelu be a kalama, at the embassy, moo jamaalu niŋ i la dimbaayaalu teema, problemoo ka siyaa. Social service ka moo jamaa diŋolu taa i buloo kono. You know, anduŋ a semboo be warariŋ. Imam ɲolu be a kalama, aniŋ moo jamaa. You know, court case jamaa be keriŋ Gambianoolu niŋ diŋolu la dimbaalu teema. Musoolu fanalu doolu be jee, i niŋ kewolu teema, a be problemoo cause kaŋ baake. A be stress siyandi kaŋ moolu teema aniŋ kuu jamaa. So, n lafita kaadu dumandiŋ fayi wo fanaŋ to, Honorable. I ye a je, niŋ i ye wo je, niŋ i maŋ londoo soto, bataa naata. Niŋ i bota Gambia, i naata jaŋ, tara jaŋ, i lafita jaŋ la aadoo taa la, wo maŋ ke i la aadoo ti. Tiɲaaroo be ke la le. Musoo niŋ kewo niŋ i ye problemoo soto, ali taa imaamoolu kumandi. Niŋ i maalu moolu siita, what, 1 hour, i ye a resolve. Bari niŋ i ko ite, niŋ i ye problem soto niŋ keemaa, i taa police. A be labaŋ na kiitoo. Aduŋ education, I think, again, enlightening the people. Niŋ ali benta kuliwo to. Inshallah. Niŋ ali benta maarii dulaa to, ali ɲaŋ na moo waari la, ka moolu yaamari. You know, I mean, living together is not easy. Bari niŋ i ye moolu educate doroŋ, moo woo moo a la respectoo, a la buuɲaa, niŋ i ye a respect doroŋ, moo fanaŋ be i la buuɲaa respect. Bari America, miŋ keta jee, miŋ keta jaŋ, i niŋ moo jaaboo, i ye 911 kumandi. Telefonoo kuma, i naata ka baa i faa arrest. I ɲaa, i ye taa, i ye i bondi koridaa to, dindiŋolu musoolu be siiriŋ. Jaŋo ti de. Ali ŋa duwaa. Ŋa Ala sintaŋ ka wo sii. Because embassy la semboo be daameŋ, i la resources maŋ siyaa. They don't have a lot of resources. In fact, you are one of the best embassies. Now you're one of the best ambassadors, best deputy chief of mission, one of the best in the whole Gambian diplomatic mission. Because ɲiŋ ka miŋ ke, ŋa miŋ bee loŋ jee, a siyaata baake. What he does for this government, we know it, and for the Gambian people here. Not because he's sitting in front of me. Definitely. I've observed him a lot. A good person, yeah. And I have a lot of regards for him. And the ambassador also, the High Commissioner, everybody knows our respect internationally. Definitely. So you have a good team. Niŋ i maŋ faŋ register jee, niŋ i buka taa jee, itolu, i buka i la haajoo, i la problemoo loŋ. Bari niŋ ali ka taa jee, ka ɲinnu tara jee, ka kacaa, kuu doo jamaa bi jee, moolu si a resolve, i te ali going to court. Because court maŋ nafaa soto. Problemoo doroŋ ne mu. Bari niŋ alitolu siita le, alitolu mu keebaa ti. Niŋ ali moolu sindi, ko, ite le tooɲita, i maŋ ɲaŋ na ke la. Yamfaroo ɲiŋ na, kuwo ye baŋ. I ye miŋ je, Sirif Jammeh miŋ faata. Niŋ i ye a loŋ nuŋ ko a be loŋ na ko a be faa la le, a be taa la Gambia. Bari moo maŋ a la faa waatoo loŋ de. Last month n naata jaŋ ne, a ye n telephone. A ko n ye ko n lafita niŋ n naata, ŋa ɲoo je, kacaa be n bulu, n lafita contrat. N ko a ye ko Sirif, n naata doroŋ n be contrat fo dii la. N na moo le. N naata i ko a banta. Moo maŋ saama loŋ, baŋ, moo la taa waatoo, moo maŋ a loŋ. Ali ŋa ɲoo kata, ali ŋa a kata, ŋa feere ke, ŋa muru naŋ sa kooma. Kooma fanaŋ, n maŋ ko alitolu ye bo jaŋ ye muru ye seyi. Bari ali la aadoolu niŋ cosaanoolu miŋ ka ke, baadiyaa miŋ ka ke nuŋ. Ali ŋa a kata ŋa wo baadiyaa continue. A be ntolu bee maakoyi la. You know, because Gambia is a small country. Moo woo moo je doroŋ, i benta daameŋ. Dulaa bi jee, ali benta jee. Aduŋ the intermarriage in Gambia, saayiŋ everybody is related to another person. Bari politicianolu, niŋ i lafita kartoo la, they use all sort of means to get votes. All of us, all of us, all of politicians, all sort of means to get votes. Therefore, alitolu meŋ, ali ɲaŋ na miŋ hakkiloo ke la ko, haa, miŋ beteyaata ali la karoo to, ali ɲaŋ na wo muta la. Yes. Ali maŋ wo waatoo loŋ. Ali maŋ wo luŋo fanaŋ loŋ. Ali ka tara ɲoo faariŋ jaŋ ka ɲoo ŋendi. Wo bee si ke jee, ali maŋ a loŋ kaŋ niŋ ka ke. Haa? Ali hakili wo kuwo bee to. Thank you. Niŋ wolu stop, n be kodoo soto la ɲaadi, wo hadamadiŋolu ye taa ɲooyaa. Nte le meŋ loŋ, mooro kunnankoolu le siyaariŋ jaŋ. Ŋa meŋ loŋ tereetoo kono, mooroolu ye taa bayi, taaniŋ naa la. Jaloolu be siiriŋ jaŋ. I ye taa taaniŋ naa la. Duniyaa bee mu wo le ti. Taaniŋ naa ɲooyaa. Ka taa ɲooyaa. So, ate la dookuwo ka duniyaa ɲaatilindi Gambia la. Wo maŋ ke dookuu caakaŋ ti, a maŋ ke dookuu feemaa ti. N bee ye a loŋ hani Angleterre jaŋ saayiŋ. I lafita i la moolu ka tourism ke jaŋ. Ka taa Cornwall ɲolu to, aniŋ i la Wales ɲolu, i buka lafi i ye taa banta. Because i ka kodoo le cika i niŋ a ye finti. Ka i discourage. Ka i discourage. N bee ka negative filmoo je le ka meŋ tara against Gambia. Bari, before COVID, n taata World Travel Market, Honorable loota jee, a ye kumoo meŋ fo jee. A ko i ye ko n maŋ lafi sex tourism la Gambia. Fo moo doolu barata. Because ŋa a miira niŋ i ye wo fo tubaaboolu be kamfaa la. Bari ka haaɲi minister kono, ka haaɲi ka kumoo fo meŋ ye a loŋ ka a fo a si moo doolu dimiŋ. You know, meŋ ŋa a sii wo la, niŋ n ko a te jee, n si boyi doolu kaŋ. Bari niŋ ŋa ate le taalu witness. A maŋ mee June kono a naata nuŋ jaŋ. Ntelu naata ka taa miitinoolu la, British Airways, pour wolu bee siloolu ye tiketoolu daayi ka taa Gambia. Many airlines a ye i meet. N taata meeting doo to. N be siiriŋ, doo bi jee meŋ ye a loŋ ko a maŋ a la dookuwo ke a ɲaama. Wo maŋ ke Gambianoo ti de, British tubaaboo le. Hamad ka a ye diyaamu. A ye diyaamoo start, a ko a ye ko i maŋ i la dookuwo ke. Haa. A ko a ye ko i ɲanta dookuwo meŋ ke la i maŋ a ke. A ko a ye ɲiŋ meeting banta. A ye wo ke jee le. Ntelu mennu be tubaaboolu kono jaŋ, ɲumaa le faŋo ka haaɲi ka tooɲaa fo tubaaboolu ye. So, ɲiŋ be jee, Kamara be jee. Ntelu le be siiriŋ same side. Jee, n ko a ye Kamara, honorable ye meeting baŋ na, a ko n ye honorable is like time waste kuwaa daa ti jee. Woto kee kendoo loŋ. Bari politikoo ka a saabu, moolu buka ɲoo la kendeyaa je. Surtout ntelu Afrikanoolu, n ka politikoo taa with emotion. Ite beteyaata ɲaa wo ɲaa niŋ i te parti kiliŋ. I la beteyaa maŋ suula wo la. I la kuruyaa, n suulata wo le la. So wo ka a kendi ne moo kende jamaalu ka tara bankoo kaŋ, i la kendeyaa moolu buka a loŋ. So, nte nene niŋ a maŋ duŋ ɲoo kono politikoo kono. Moo bee ye wo loŋ. Anduŋ ŋa wo fo a ye le, a la wo juŋ na, n ko a ye ko, to be honest, n ka i je jamfa jaŋo le to. N nene maŋ duŋ ɲoo kono politikoo kono aniŋ dookuwo kono. Bari n buloo faata a la baake, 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 baake. So, niŋ ate ye kuma kendoo fo ntelu ma, of course, ate le mu ntelu la boss ti. Ntelu ŋa jamaa le soto. Anduŋ a la naa Queen la burial to jaŋ. Wo fanaŋ ye Gambia la kuwo semboo warandi baake le. Because a taata a niŋ Prince Charles ye ɲoo je, janniŋ a ye ke nuŋ king ti. I ye ɲoo loŋ ne nuŋ, Prince, wo taata nuŋ Gambia. Anduŋ Honorable la kuwo taata diyaa King Charles ye. Fo Charles ye a yitandi moolu la ko ɲiŋ de, ɲiŋ na kuwo diyaata n ye. So, Buckingham Palace, presidentolu jamaa naata, ntelu la president maŋ naa noo, a taata straight to the UN. Ate le naata deputize. Jaŋ moolu ye police fula le dii Honorable la ka a guard. I niŋ i la kidoolu. I ye a guard like head of state. Because a ye head of state la samatoo le duŋ jaŋ. Bari niŋ nte taata a la hotel, a ɲiŋ basoo teŋ, a ka tara siiriŋ duuma le, a be a la tii miŋ na. Polisoolu be looriŋ banta. You understand? But a taata the Speaker of the House, janniŋ a ye taa, Speaker ko a lafita a niŋ a ye ɲoo je. A taata Speaker je House of Commons. Wo bee ka muŋ ne woosi, n na bankoo diŋolu mennu be ɲiŋ bankoo kaŋ lafita, ali ye balafaa soto i ye. I ka wo le waasi. Even though Gambianoolu jamaa ka i neŋ, i ka kuma kuruŋ jamaa fo i la. Bari niŋ i be jee, sometimes ntelu ka tara jee le. I ka meŋ woosi n na bankoo diŋolu be jaŋ, a maŋ ke bee ye kayitoo soto. A si ke noo doolu ye problemoo soto. Ali balafaa i ye, ko ntelu we are from a very poor country. I ka wo waasiyolu le dii. Ate faŋo te a la kuma doolu fo noo la. Bari niŋ nte fanaŋ maŋ wo tooɲaa fo ali ye jaŋ, wo to ŋa n na karoo le ke a la dookuwo la. You know, so, and, Honorable, yes, these people are very patriotic Gambians. Oh yes, oh yes. Aduŋ Muslimoolu lem fanaŋ. Muslimoolu lem. Imam Jaiteh fele. Ntelu la kuu wo kuu wulita the embassy, a be looriŋ. Ate, you know, anduŋ a ye timinandiyaa soto. And a ye tolerance soto. A saayita faŋ. A saayita. Waati wo waati niŋ ntelu ŋa a kumandi, a si futa moolu la. Anytime, anywhere. So, n fanaŋ be duwaa la a ye siimaayaa la. Aniŋ imam koteŋolu mennu be n fee ɲiŋ saatewolu kono. Surtout be Kuntu. Jaahankoolu mu jaahankoo ti, bari jaahankoolu niŋ Islaamoo, i be daa wo daa, they try to serve the people. Jaahankoolu be daa wo daa duniyaa kono, they try to serve the people. Wo is in them, Ala le ye wo ke. So Imam Jaiteh cannot do other than what he is doing. And all of them, wherever you see them, they all do the same thing. And what is important for me here, i ye moo wo moo je jaŋ, i ye a loŋ ne Islaamoo be a la. Islaamoo buka nuku, Suntu. Niŋ i ye moo je miŋ ka a loŋ ko a la Islaamoo moota le, niŋ i ye a je jak i be a loŋ la. Jaŋ, ɲinnu miŋ bi jaŋ, everybody here. Wallahi, i ye a je Ala maŋ sila moo wo moo la. Bari a ka malu moo doo la. Niŋ wolu doolu ye daaɲiroo ke Ala to doroŋ, Ala ka i daŋ. Aduŋ n jikita ko ɲiŋ buŋo to jaŋ, i moo jamaa be siiriŋ jaŋ. Ali si duwaa bankoo la. Ali si duwaa Gambia la, pour Gambia kayiroo ye tara jee. Neemoo ye naa, beteyaa ye wuli ye naa. Aduŋ m be jikiriŋ ko niŋ Ala sonta le, beteyaa be naa la. Niŋ Ala sonta. Ali la duwaa doroŋ. Ali wo continue. Bisimilla.